Hai ripengrang, changsa rimchaksote angni gitalgipa video-na. Da·albate ian jerangan fishing competition-na gisiko nange dongengachim ba cha·sue dongengachim. Ian anga dingtang mancha da·alba ian fishing competition-ni video-ko ra·bataijok. Ian fishing competition Rongdan, PO Gokulgata, PS Krishnai, Goalpara, Assam. Rama gimikko na·songna mesokatchengnamo hai. Ripengrang, jerangan bijachi ia paikanchini re·baengachim ia jakasiko napangna gita nanggen. Ian Uitu Gokulgata ne, iachi napangbo. Jerangan iachi Turachini re·baengachim ia jakrako gisik ra·bo, iako gisik ra·bo ian. Ia Gokulgata ia bajal, ia bajaloni nikimna ia rama jakrachi napangna gita nanggen ne. Da·ode joljol rama ge·sako mesokatna iaskanamo. Ian anga Gokulgata bajal ramaoni napajok, da·ode iachi kongkal. Iachi kongkal, iachi nian, iachin maibani ne, pokride. Ia field-on gari parking-ni ong·aigen, nikimna da·ode pokrichide, ode ian nikegen ia gita ne, ian rama ong·aha, da·ode. Na·song iano gari parking donimna, pokrichi napangaibo. Nikimna na·song da·o ramarangko nikangaha, ramarangko niken na·song da·ode niknokni ka·donganga, ba re·bana gita man·gen ine ka·donganga. Da·ode iako skangan ong·achok, fishing competition skang ong·atimna na·tok bang·e watchok, na·tokkoba bang·e man·angjok iniko manderang. Aro da·oba ong·ataenga iko re·baenggipa November-ni 14 tariko iako ong·atenga. First prize-de ian lakh 1, second prize 40,000, ian third prize ong·jok 15,000. Aro unbaksana ino consolation-rangko donsoenga, ian sak 20-na 5,000, 5,000 ka·ai. Entry fee-ko niatskagenchim ong·ode entry fee-de ian 1,000-san. Aro unbaksana iano lucky draw-koba bisong donggen ine aganenga, lucky draw-ba donggenmo. Aro da·o ino pokrirangko baditana dal·a. Iarangko mesokatna aro time aro ong·jok 9 bajioni, auchi attam 2 bajiona. Na·song re·baimina bakko ra·bo, an·tangtangni rasongko nipabo, ino maina noba ino skangan ia fishing competition ong·atengon iniko na·tok bang·e bang·e man·angaha. Aro unbaksana ino na·tok skang watahana, kg 60 watana, aro mijalo watane, mijal Sombar salo wataha. Quintal 1 baitaba watani, quintal 1 baitaba watakon, uno da·o toktalko angade ma·siajok. Ripengrang, ino na·tok wata toktal gimik aro ong·jok, quintal 2 kg 20-ma baitaba ong·ahana, 20 watakon angni chanchiani gitade, 20-ni kosakode, 20 angade 20-kosan ma·siajok. Quintal 2 kg 20 ong·jokna, aro unbaksana ino skango fishing competition ong·atmitingo iniko na·tok bon·e man·angama man·angjama iko aganna gita man·ja, bon·ede man·angjawakon angni nikaniode. Ino gitchamrangba dongkugen. Aro iano da·o wataha quintal 2 kg 20 watahane. Iani kosakosan, 20-ni kosakosan, usi agrikli batide maina tol·ainamo. Bisongni aganakosan angade aganaia. Quintal 2 kg 20. Anga una batide aganatja. Da·o na·tok gitchamrangna murirang on·e mesokatnamo hai. Ripengrang, da·o anga muri iako ia cha·aniko on·a, skang na·songna mijal watgipani gari mijalo chinga video ka·na gita man·jaha, mijalo chinga Williamnagar re·angna man·jaha. Da·ode bisong angna video watata, iako na·songna da·ode video-ni clips-ko an·ching joljol niangskanamo hai. Na·tok sokbajok, Rongdeng. Ian na·tok sokbajok. Ei borota uthai dito. Ei borota. Ia indake daka dal·dala rarasa. Na·tok gitchamrangba donga ia pokrio. Skang ong·ataha ia pokriko. Aro da·o watna am·enga, gitcham na·tokrangba bang·enga. Aro mija watahana kg 60 watana. Babo bo dal·gipara. Iarangde dal·jok. Iarang dal·a. First prize. Na·tok gitchaman ina bata. Na·tok gitchaman na bate dal·ade dongana. Baita kg? Kg 6. Kg 6. Watatengaha. Ia dal·a. Kotaengjok. Watatjok. Duibar hol. Kotaengjok. Tinbar. Tinbar. Aro totaengjok. Mangsa mangsa ke gowak. একটা একটা করে ধুলা বলে আস্তে করে। Te. De. Dao, dale, dao. Charita. De. Bao. Ao, ia dal·a. Are, totaengane. Watataengjok. Totaengjok. Totaengaha. চারটা বানাখানে দিবি, এতে দুইটা আছে আরো। ছোট বড় মিক্স করে দিবি। একটা দে, একটা। একেবারে ছোট। ছোট সাইজ একটা দিয়ে দাও। ধর, আন, আন। Aro totaengjok. একটা লাগে, একটা লাগিব। Pela, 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 pela. Pela. Nikimina da·ode na·song video-ni clips-rangko nikangaha, da·ode anga ino muri galoni nigen cha·ma cha·ja. Mijal watgiparangde mana gital ong·anigimin cha·jawa. Agana gita man·jagen mo cha·gen cha·jagen kude. Aro chinga man·genchimode ja·mano cha·ani ali galoni mesokatgen, da·ode gitalrara na·tok ong·anigimin. Aro hogen mo. Ripengrang, nikimina na·tokde mijal mangmang watanigimin cha·na gisik nangjaengakon. Aro gitcham nonggiparang nadojaenga, kenengakon bisong, ia gital watgipa donganigimin. Hata tango ka·sinsin cha·naba donga. Skango ino milsi piatura mainanoba mikka wai, mikka waharomo, mikka wachisak pianigimin na·tokrang chika komiaha, chikari chikjokne mikka wamangbane. Ru·utjok iako milsi piata, ru·utaha, aro jean ino na·tok dongsoenggiparangba, jean man·nangtokgijagipaba dal·engnokne biwaldine. Ino na·tok bang·e watachim bisong skango milsi piatna. Aro ian mama master sane, ian Hudakonani mama master, iako ong·ataienga, bisongde na organizer-rang namgipasa. Mainanoba bisongde pangnan dike dal·e dal·e sal godaoba bisong na·tok bang·ako ong·ata. Soniko aganatenga. Cha·engane na·tokni nimne. Cha·enga, cha·enga, cha·ade. Ripengrang na·tokde cha·engaha. A·dingna man·ja. Gital ong·anigimin kenengane. Cha·enga na·tokde cha·enga. Gital ong·mangba cha·enga nibo. Oksengakon. Na·tok cha·enga. Jrip jrip on·ode cha·engane. Iao na·tokde bang·man sajok. Aro gitcham na·tokrang dongana uno. Eta gitalrangde cha·jengende, da·o gitcham na·tokrangsa cha·engende. Iarangde gital watgiparangsa cha·aia, nakpile gital watgiparangba. Na·tok ong·katengane ripengrang gital watgiparangba. Mane mijal mangmangsa wata, anga da·alko mongobalo ka·enga video. Sombalo wata, mijal kuental sa betabo wata. Muri bon·angaha muri, oksina na. Ia anga a·samoni dongengane. A·samoni dongenga anga. Ia, arani bo. Dakgipa na·tokrangna na·song ka·sokjawa. Laksongo bari baibo. Nang·ni rasong dongode man·angtelaigen. Rasongosa pangchakaiba. Re·baibojok 14 tariko. Iarangko bikki ra·angnade. Ia. Kenangjaenga da·on. Ja·mano maibojokode kenjajokba bisongde. Da·o sasa salgnini ja·mano video ka·e nibojok. Cha·ani alimina kenjajokba. Angaba cha·enga, na·tokba cha·enga. Anga an·tangba cha·atenga murikode. Na·tok donggijarangko ong·atede namgni dongja nang. Aro nokchi cha·nagiparangba man·angpana nanga. Ia, ong·katkuenga na·tokde. Rim·e kata man·pilen jakchi. Ian cha·na ara dake cha·tokenga, cha·ade cha·enga. Mande a·dingode, on·tisa kenmana a·dinggija ka·gnok. Iau, bang·e bakuenga na·tokde. Niboda, da·o a·dingonan mande a·dingonan kenskajajok. Da·side first batchode kenaka. Da·o antisarangni ja·mano cha·ani on·atode bisong kenjajokbade. Ian na·song niatenga, pokrirangko mesokatenga inon. Jerangan skang gue nikgiparangde ma·sigenok ia pokri nama namjakode. Aro mikka wachichakguba bia da·nang rama re·na namja. Indakgipa chu·sokatjok, namen dake chu·sokatjok, namen dake na·tokkoba bang·e man·angjok. Jegita mikka wachichakgue gugenchimongba namen dake chu·sokatade man·jokne ripengrang ne. Iano skango na·tok tuchaka ba bisongino komiti dake donga. Iano na·tok tuchakani ripengrang ne. Emna da·alni video-de iasanjok, nisoenggipa sakantikon mitela, mainanoba na·song chakchike video-ko nisoaha. Ian baksana na·song chang·gipino anga iani na·tokko mesokatgen. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.